كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, ламаз деш волу стага урс хьаькхна йолу хӀума йиъча, шовзткъа дийнахь доӀан жоп ца лур болу бакъдолуш хӀума дуй аьлла. ТӀаккха шолгӀа хаттар ду, муьлххачу хенахь сужуд дина доӀа дан йиш юй аьлла. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, ассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ ва Ӏала алихӀи ва сахьбихӀи ва ман валахӀ, амма баӀд. Ламаз деш волу стага урс хьаькхна хӀума яа мегаш дац. ХӀунда аьлча ламаз деш волу стага иза дин чуьра ара волу стаг ву иза. ТӀаккха цо йийна йолу хӀума йиъча, шовзткъа дийнахь доӀан жоп лур дац боху бакъдолуш хӀума дуй иза аьлча, и денош царна иза билгалдара, тӀаккха доӀан жоп ца ло ала, валлахӀу аӀлам, деана хӀума дац, делахь деана пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхин хьадис ду. ТӀаккха деха хьадисангахьа АллахӀу субхьанаху ва таӀала цӀена дерг бен къобал деш вац аьлла АллахӀу, ша цӀена ву, АллахӀ цӀеннаг бен къобал деш вац аьлла дуьйцуш долу аса деха хьадисехь тӀаьхьара боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа стаг хьахаво цо, шен новкъа ву и стаг некъахь гена дӀавоьдуш, тӀаккха ченах вуьзна, меш хьерчина, иштта вочу хьоле ваьлла, иштта дӀавоьдуш волу и стаг. ТӀаккха шен ши куьг хьала а вайи, АллахӀе доьху цо: «Я Рабб, я Рабб», – аьлла, АллахӀе доьху цо. ТӀаккха: «ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له», – аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо йиъ йолу лаам хьарамчу агӀор йиъера цо. ТӀаккха ша малаш долу малар, кхин дерг, кхин ерг хьарамчу агӀор мел ера цо. Ша биъ хилла болу кхача а, я кхечара ма-аллара, тӀеюхуш йолу хӀума а хьарамчу агӀор хиллера цуьнан. ТӀаккха оцу стагана жоп муха лур ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иштта, валлахӀу аӀлам, и юуш йолу хӀума стага тахана, бусулба стага, ша юуш йолу хӀума, цо иза хьожуш ца яахь, хьарамчу агӀор юуш ю ша иза, хьаналчу агӀор юуш ю иза, хьожуш ца хилахь, иза доӀан жоп ца даларна бахьанчех цхьа бахьана ду иза, валлахӀу аӀлам. Амма шолгӀа хаттар, муьлххачу хенахь сужуд дина доӀана, доӀа дан йиш ю аьлла бохуш долу хаттар, оцуьнгахьа Ӏеламнехан къовсам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха дан мегар дац боху Ӏеламнаха, цхьаболчара мегар дац боху, сужуд дан бахьана доцуш, бахьана доцуш, сужуд шариӀатехь деана бахьана доцуш, сужуд дан мегар дац боху. Иза бахьанаш дерг иза хӀун ду аьлча, вайна ма-хаъара, иза ламаз ду, тӀаккха сужуду сахӀви ду, масалан, ламаз тӀехь цхьана хӀуманга вицвеллехь, салам деллачунна деш долу сужуду сахӀви ду, я АллахӀан шукур деш деш долу сужуд ду, тӀаккха Къуръан доьшучу хенахь сужуд деш долу меттиг тӀееача, цигахь деш долу сужуд ду. Амма и доцург, и меттигаш доцург кхечухьа сужуд дина аьлла деана меттиг яц боху Ӏеламнаха. ТӀаккха иштта ца хилча, пайхамаргара, Ӏалайхиссалам, цо сужуд дина аьлла меттиг еана ца хилча, оцу метташкахь бен кхечухьа. Иза, и сужуд дара, иза гӀайру машруӀ ду, и шариӀатангахь сецна хӀума дац, иза бидӀат хир ду боху Ӏеламнаха. ТӀаккха цхьацца Ӏеламнехан акъвалаш хьадало цигахьа, юха ТӀаккха шейх Ибн Ӏусайминс, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо иза бидӀат ду олу, цо иза иштта сужуд дара. Иза сужуд дина, и доӀа деш далахь цигахь. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха, вай ма-аллара, къовсам хилла цуьнгахь. ТӀаккха и магош болчара, иза мегаш ду бахчара, Шайхул-Ислам Ибн Таймия ву церах, тӀаккха кхин цхьаболу Ӏеламнаха иза магар бахьана хӀун даладо цара, и сужуд дечу хенахь, в общем, и сужуд дан бахьана доцуш, я оцу шариӀатангахьа, я Къуръан-Суннат чохь вай хьахийна долу хӀуманашха деана дацахьа, просто сужуд дара, иза суннатах дац боху цара, иза гӀайру машруӀ бидӀат ду иза боху, хӀунда аьлча Ӏибадаташ уьш тавкъифия ду, то есть Ӏибадаташ цуьнан Къуръан-Суннат чохь деана далил дацахьа, и Ӏибадат дан йиш яц. Иштта, в общем, дан мегаш дац, делахь ахьа доӀа дархьама, и сужуд деш далахьа, дан мегар ду аьлла цара. ХӀунда аьлча доӀа иза бахьана ду боху. Ахьа хьан сужуд дарна бахьана нисделла хьан цигахь боху. Делахь, валлаху аӀлам, гӀолехь дерг иза ца дар ду иза иштта чохь. Масалан, ахьа доӀа деш валахь, сужудехь хьо доӀа дан лаьаш валахь, масалан, ламаз тӀехь сужудехь дан йиш ю хьан иза. Амма иза, и сужуд дарна хьахийна йолу меттигаш йоцург, я шариӀатехь еана йолу кхечу меттигашкахь доӀа дечу сужуд дар, иза ца дар гӀолехь ду иза, иза бидӀат хила йиш йолуш ю иза, хила йиш йолуш ду иза. Амма сецна долу, сецна дерг доӀа дарехь, иза пайхамаргара, Ӏалайхиссалам, иза ши куьг хьала а яьхна доӀа дар ду. ТӀаккха пайхамара шен хьадисехь аьлла, Аллахьан лайно, Аллахье ши куьг хьала а яьхна доӀа дахь, Аллахь субхьанаху ва таӀала цунна ши куьг вахьа дохуьйтур ма дац, цунна доӀанна жоп делла ду аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валлаху таӀала аӀлам.